Ho già nemmeno le lingue Tutto me E' un bu Ma è detta primavera Allora bu E' stoffa una taccata Molto fa sognire l'explosione ho fatto un'uperta madre io mi diverto a mandare scorreggio a mio fratello giù e agli amici perché lui e loro a me mi mandano scorreggio tira a te pepepepe non mi deve accare sotto male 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 Madonna me Madonna me Madonna me Madonna me